Nej sim mus saib lawv cov ua laj ua luam saum fuab saum cua seb mas, lawv dag tiag tiag lawm. Pom tus kwv ntxawg no coj los mus hais se lawv cov tias ua laj ua luam mas sawv daws sau nthwv coj los sau ntawv dag tias o, peb mas peb siv twb zoo ne, cas nej siv ho tsis zoo. Cov sau ntawv hais tias lawv siv zoo mas cov muag tshuaj xwb na, cov no dag noj dag haus xwb na. Ib yam li nag hmo kuv nyuam qhuav hais na, lawv mas lawv ntse tiag tiag na. Lawv mus nyob hauv nroog tej, lawv tej tuam txhab tej na, nej sim mus tshawb fawb luag tej Nyab Laj luag twb tsis yuav na. Cov niag dev dag noj dag haus no tsuas yog dag peb cov Hmoob ruam, Hmoob nyob toj siab tsis muaj kev kawm na, ua liaj ua teb na. Sawv ntxov ces paub mus hauv teb dub los tsev xwb na, es tsis pom deb pom dav ib yam li kuv tus neeg nkaum peb no na. Nej hnub nim no nej yuav tshuaj nej ceev faj na. Cov muag tshuaj mas dag noj dag haus xwb na. Lawv muaj lawv fwj tshuaj ntawd muaj ib qhov zav na, qhov zav txiaj ib yam li tus nqi hov, ces lawv yeej aws txiaj tshaj mus saud na. Cov no yog cov dag noj dag haus xwb tiag na. Ib yam li tus kwv tij nws ua los pav muag tshuaj no na, tus kwv tij no na nej saib nws lub ntsej muag zoo zoo na. Tus ntsej muag no yog ib tug los kaum peb cov Hmoob txom nyem li nyiaj xwb na, nej txhob ntseeg na. Lawv yog neeg kawm txawj kawm ntse, ces lawv los mus dag nej, yuav lawv tej tshuaj poob nyiaj ntau li ntau coj los siv twb tsis zoo. Nej cov ua niam ua txiv, hais rau cov poj niam cov nkauj muam nej tseem npaj nooj. Cov nim no muag tshuaj saum fuab saum cua dag noj dag haus xwb na. Yog hais tias nws tsis tawm ntawm nws txhais tes ne, nws mus taw hais tias kuv muab cov no ua los ntag no mas nej thiaj yuav na. Nej puas paub nim no teb chaws vam meej dhau lawm na. Cov dag noj dag haus saum fuab cua mas tsis yog ib tug, coob li coob na. Nej hnub nim no lawv cov muag tshuaj mas, yog xyov nej xav li cas lauj. Xav tias txhob dag dag thiab lauj. Nqa tej cov tshuaj quav dev na coj los mus kho es zoo qhov twg. Koj poob nyiaj mas tsis yog poob nyiaj tsawg os, koj poob nyiaj ntau yuav coj los kim li kim txiaj, yuav coj los siv twb tsis zoo na. Txog thaum kawg koj hu rov qab rau lawv mas lawv yeej tsis teb, lawv yeej tsis paub yus na, lawv yeej tsis lav yus na. Es hais rau nej cov tias yuav tshuaj coj los pleev kuas ua kom mis loj mis me na, ua kom paum loj paum me na, cov no yog cov dag xwb na, nej txhob ntseeg na. Cov maum dev xyob txhiaj no yog cov dag noj dag haus xwb os.